देख लो भाई, देख लो। বাজারের কাছে হইলে কার কাছে কইছে তো, যে এর কাছে দিস। হ্যাঁ? গাড়ি মালিক। আর মালিকে তো সদর দপ্তর কাছে ফোন করে দিবে, এমনি এমনি আর আমরা লোকাল, লোকাল। আমরা পুলিশও না, থানাও না। Khlaina nangkha, tamo tong aro bisingo, abono to kisa sai khnadi. Acha, tini je ghotona, sudu tini ni ghotona ya, koyekdin, ek sapta dhore chini Rajapuro je ekta ghotona, drugs ni twi nai ekta ghotona chini Rajapuro, bohut din dhore je amo ekta poristiti wngtongkha chini somaj no ekta lojjito ebong kolongkito moto obostha wngtongkha chini ya. Chini yang dine bodin sikok hoite khona hoite duniya bangwi tongsio. Chwng omoni uddokta hisabe chwng ekta Rajapur village ni ekta member hisabe chwng ekta uddok nalaikha je chini Rajapur village no chwng bahai khe surokkito khlai manai. Omoni uddok hisabe chwng goto 2 din age chini ekta committee khlai laikha. Chini o committee ni under o chwng joto somaj no, somaj chudri hoite joto no twiwi no chwng ekta oro ekta somaj alochona wng laikha. O alochona onusare chini drugs no twiwi no bahai khe chini Rajapur theke nirmul khlai manai. Omoni prochesta hisabe goto din bo chini, emne to bono Bahadur nugo, Bahadur Debbarma, bono goto din chwng ekta oro theke bono drugs sohokare chwngno romwi thana dike rohorkha. Ebong tini haino hai tai waisa gari sohokare, gari pacharkari, drugs no twiwi na chini Rajapuro phai da pachar rw phaio o gari. O gari number wngkha khe TR 03 K 1647. O gari number chini Rajapuro phainai, drugs phainai chini oro supply khlaio. O drugs supply kari no chwng hate nate chini Rajapur ni joto jonosadharon tongmani borok rok laikha. Tini rokmani pore chini oro khobor phaikha, chwng obono gari sohokha, chwng atok khlai tonglaikha tini. Ebong chwng proshasonni yago chwng yapharnai, kintu o swkango chwng naibo je chini somaj ni joto chini borok tongmani jotono no chwngno proof phunugwi nai, o proof phunugwi nai chini or theke o gari no twlangdi, kintu proof phunukmaya sak gari twlangmaya, chwng boni oro drugs sohokare chwng ekkare hate nate bono rong laikha, bo roka, tamo bumo kamo? Ranjan Debbarma ni yago bo mal phainai twinai supply rw phaikha. Hinkhe to bo masa ekjon drugs supply ebong bo Ranjan Debbarma bo ekjon drugs supply. To bono chwng ek loge hate nate rong laikha, chwng mal sohokare, gari sohokare bebak no rongkha. Ebong proshasonni yago Ranjan Debbarma no chwng yaphar rwkha, tabuk apatot gari chini yago tongkho, gari oro musuk prai 8ta 9ta tongo, chwng omono pura proof phunuk yasak chwng Rajapur village ni under theke chwng yakarya, omoni uddokta ni bagwi chwng sakha je chini Rajapur je gari musukni malik bo jotokhon phaiyasak chwng bono yakarya, omoni bagwi chwng oro tabuk apatot bono narwk tongkho. O gari boro todonto khainai manjakha je bo thangmani hinkhe Lagang. Lagang kintu bo soya. Lagang thangnai khe chini Rajapur theke kunu hapnai bo dorkar kwrwi. Bono bo phaimani Udaipur theke phaimani bo. Hinkhe bo phainani Rajapur to kunu phainai se nangya, bo direct Bichondro twi Monu hoite Santribazar twi se bo chini Lagang bo soinani kok. Bo bahai khe oro sobaikha. Nainai mane boni oro pura totto sohokare drugs manjakha. Omoni karone bono rongjak narwkha. Chwng proshasonni yago tabuk yapharnai, proshasonno bo chwng onurod khainai. Omo jekhe bono je gari malik ebong musuk je bikreta, bono bo prochondo bhabe sasti bebostha khainani bagwi chwng proshasonni yago bo chwng onurod khaio. देख लो भाई, देख लो। বাজারের কাছে হইলে তার কাছে, তার কাছে কইছে তো, যে এর কাছে দিস। হ্যাঁ? গাড়ি মালিক, গরু মালিক ফোন করো, দুজন আয়োগ, দেখা যাক এবার তোর কি কি হয়। অনলাইনে এসেছে, এই নাম্বারটা অনলাইনে ট্রাই করো, মালিক নাম্বার আয়নি। গরু মালিককে ফোন করো, গাড়ি মালিককে ফোন করো। তাহলে তোর আর মালিকে তো সদর দপ্তর কাছে ফোন করে দিবে, এমনি এমনি আর আসতে একটা করে। কই দিব? তুই মাথা খাই, মানা করা হইতো না, এখন মানা করছি না আমি। এখন আমি তোকে মানা করছি। বুঝলি? মানে বুঝলি? অর্ডার দিলে হচ্ছে না। আমরা লোকাল, লোকাল। আমরা পুলিশও না, থানাও না, এসডিএমও না, আমরা লোকাল। Khlaina nangkha, tamo tong aro bisingo, abono tei kisa sai khnadi. Acha, tini je ghotona, sudu tini ni ghotona ya, koyekdin, ek sapta dhore chini Rajapuro je ekta ghotona, drugs ni twi nai ekta ghotona chini Rajapuro bohut din dhore je amo ekta poristiti wngtongkha chini somaj no ekta lojjito ebong kolongkito moto obostha wngtongkha chini ya. Chini yang dine por din sikok hoite khona hoite duniya bangwi tongsio. Chwng omoni uddokta hisabe chwng ekta Rajapur village ni ekta member hisabe chwng ekta uddok nalaikha je chini Rajapur village no chwng bahai khe surokkito khlai manai. Omoni uddok hisabe chwng goto 2 din age chini ekta committee khlai laikha. Chini o committee ni under o chwng joto somaj no, somaj chudri hoite joto no twi chwng ekta oro ekta somaj alochona wng laikha. O alochona onusare chini drugs no twi bahai khe chini Rajapur theke nirmul khlai manai. Omoni prochesta hisabe goto din bo chini, emne to bono Bahadur nungo, Bahadur Debbarma, bono goto din chwng ekta oro theke bono drugs sohokare chwngno romwi thana dike rohorkha. Ebong tini haino hai tai waisa gari sohokare, gari pacharkari, drugs no twi na chini Rajapuro phai da pachar rw phaio o gari. O gari number wngkha khe TR 03 K 1647. O gari number chini Rajapuro phainai, drugs phainai chini oro supply khlaio. O drugs supply kari no chwng hate nate chini Rajapur ni joto jonosadharon tongmani borok rok laikha. Tini rokmani pore chini oro khobor phaikha, chwng obono gari sohokha, chwng atok khlai tonglaikha tini. Ebong chwng prosason ni yago chwng yapharnai, kintu o swkango chwng naibo je chini somaj ni joto chini borok tongmani jotono no chwngno proof phunugwi nai, o proof phunugwi nai chini or theke o gari no twlangdi, kintu proof phunukmaya sak gari twlangmaya, chwng boni oro drugs sohokare chwng ekkare hate nate bono rong laikha, bo roka, tamo bumung kamo? Ranjan Debbarma ni yago bo mal phainai tuinai supply rw phaikha. Hinkhe to bo masa ekjon drugs supply ebong bo Ranjan Debbarma bo ekjon drugs supply. To bono chwng ek loge hate nate rong laikha, chwng mal sohokare, gari sohokare bebak no rongkha. Ebong prosason ni yago Ranjan Debbarma no chwng yaphar rwkha, tabuk apatot gari chini yago tongkho, gari oro musuk prai 8ta 9ta tongo, chwng omono pura proof phunuk yasak chwng Rajapur village ni under theke chwng yakarya, omoni uddokta ni bagwi chwng saka je chini Rajapur je gari musuk ni malik bo jotokhon phaiyasak chwng bono yakarya, omoni bagwi chwng oro tabuk apatot bono narwk tongkho. O gari boro todonto khainai manjakha je bo thangmani hinkhe Lagang. Lagang kintu bo soya. Lagang thangnai khe chini Rajapur theke kunu hamnai bo dorkar kwrwi. Bono bo phaimani Udaipur theke phaimani bo. Hinkhe bo phainani Rajapur to kunu phainai se nangya, bo direct Bichondro twi Monu hoite Santri Bazar twi se bo chini Lagang bo soinani kok. Bo bahai khe oro sobaikha. Nainai mane boni oro pura totto sohokare drugs manjakha. Omoni karone bono romjak narwkha. Chwng prosason ni yago tabuk yak phanai, prosason no bo chwng onurod khainai. Omo je khe bono je gari malik ebong musuk je bikreta, bono bo prochondo bhabe sasti bebostha khainani bagwi chwng prosason ni yago bo chwng onurod khaio.